wasenze yitatu warisonzesheje mbere ugenze n'ahantu bivamo no gusenga ngo yarase kukwishura ariko nagomba nakubwira hariho n'igihe cyo kuvuga atabitewe n'imirimo myiza. Haleluya! Amen. Ntabwo yarivuze ihubutse, ntabwo yarivuze iraby'ukuri, ariko yarivuze igomba gukora ngo igirire neza umwana wayo. Yaba wabyumva watera haleluya. Icyo gituma Imana ivuze, Imana niyavuga uri hano mu rusengero uca ubizigama n'uca ubijana mu buyenzi no mu bwiza no kumutakura ngo Imana iravuze, ngo Imana iravuze, ngo Imana iravuze. Abazimu bazoca bakorera ku byo yavuze bagira ibyo bubaka bigumize mu mutima wawe. Ndabatangariza uko biri kose Imana icyo yavuze shetani yohaguruka, abazimu yohaguruka, abazimu yohaguruka, Imana yohaguruka. Icyo yavuze yakivuze idatongotse iyahurudutse iyahubutse icyo yavuze kizosohora. Kwicara ibibazo byawe kandi natwe hano twari twumvise ngo mu kwezi kw'icumi imisozi yari yaramizwe n'umwuzure ija habona. Imana nishimye. Mu kwezi kwa kangahe Imana igugire neza. Reka tubandanye ijambo ry'Imana tugiye gufata ko mwaka kanya turarisoma hariya muri Habakuki igice cya 2 duhereye ku murongo waho wa mbere gushika kwa 3. Intumbero y'icigisho tugiye kwiga hano ni inyigisho ivuga ko ariyo igituma hari ibintu bitatu ngomba ko tuvuga nako bituma isezerano ryawe cyangwa umugisha cyangwa inyishu cyangwa isezerano ryawe riteba. Ibintu bitatu bishobora gutuma inyishu yawe iteba, isezerano ryawe riteba. Turiko turabyumva? Umugisha wawe uteba. Hari ibintu bitatu nibyo tugiye kwiga mwaka kandi nyuma yaho turasenga. Birashoboka ko hari ibintu byatevye utazi igituma byatevye. Mbega urakenewe kumenya igituma byatevye? Haleluya. Mu bisanzwe hano turafise abadoteri. Ikintu gituma dogiteri ikintu gituma uvura umuntu ukamukiza. Hano hari abadogiteri benshi. Nizera ikintu cya mbere gituma umenya n'umuti w'umuntu ni ukubanza kumenya icyo arwaye. Nibyo mwana? Nibyo. Kandi bisabwa ko ubanza kugira n'ibipimo kugira ngo umenye indwara arwaye. Cyane. Ubanza igihe cyose ubuze indwara, igihe cyose uri umuganga ukabura indwara ntumenye indwara urahangayika. Rimwe nibaza ko ushobora gushakisha tirabe ko uri muriro wokira. Abantu bahora bapfura umuriro ukaka bakawuhagarika ukaka bakawutera inshinga zose z'ubwoko bwose umuriro ukagumusara kubera ufise icyo umvako. Umuriro wavuye ku barozi muganga ntawuhagarika. Ishoboka umuntu aza kuwuhagarika n'umuganga yitwa Yesu. Kubera bahuye n'indwara arwaye. Imana nishimye. Ibyo bintu bitatu reka dusome ibyo tugiye kuvuganako kandi sinza guteba cyane. Dusomere. Umugororotsi azobeshwaho no kwizera kwiwe
nzohagarara nshiramye nje ku munara wo gushibamako nkeze ndabe icyo ari bumbarire n'icyo ndi bumwishure ku by'amaganya yanje maze uba harayishura atandika ibyo weretswe ubyandike ku bisate mu nyuguti zisomeka kugira ngo ubisoma yarutse. gatatu, kuko ibyerekanyo bifise igihe byashingiwe kandi byihutira kuko ibyerekanyo bifise igihe byashingiwe kandi byihutira kugishikako ntibizobesha naho byotebagana ubirorere kuko bitazobura kuza ntibizoteba. Amen. Mana nishimwe. Naya majambo ari mu 30 mwaka kanya tugiye kuvuga nako. Hano tumvise ngo umugororotsi azobeshwaho no kwizera kwiwe. Hano tumvise ngo nzohagarara nshibamye. Nzohagarara nshibamye nje kumunara wo gushibamako. Nkemuze ndabicari bumbarire nico ntibimwishure. Aya majambo uyu ni Habakuki yari avugana n'Imana cyangwa asaba asenga. Yagize igihe asenga asaba ibintu byose Imana, yinginga Imana, asenga Imana, sinzi imitwaro yari karashira imbere y'Imana, ariko Imana icyo gihe iraceceka. Yesu adufasha cyane. Yarasenze Imana, Imana irahora. Aribaza icyo ari bukore. Aravuga ngo nzogera n'ahantu nza guhwebuza nje ku munara numva icyo Imana yombarira, ariko icyo gihe Imana irahora. Hari umuntu arasenga Imana igahora, agasaba ikintu yipfuza ku Mana, Imana igaceceka. Umunsi ukarengana, amezi n'ayandi, Imana igaceceka. Aho rimwe na rimwe niho abantu bagwira, niho abantu bananirirwa, niho abantu biheburira, niho abantu basubira mu byaha, bagatangura kuvuga ngo Imana yarampevye, Imana ntinzi, Imana reka ndakubarira. Nagomba nagusabe, reka kurambirwa naho Imana yoba imaze igihe atakintu ivuga ku buzima bwawe, cyangwa atakintu ukora, atakintu gukora. Reka kurambirwa, ikintu cyose cyashingiye umwanya wacu. Iki kintu nuracyumva neza. Haleluya. Habakuki arayisaba, irahora, iraceceka. Arajya ku munara ngo ababutse yumva icyo yamubarira, Imana irahora. Imaze guhora, si yamufashe kuri jambo. Haleluya. Haleluya. Kuri kabiri havuze gute? maze uhoraho aranyishura. maze uhoraho aranyishura atandika ibyo weretswe. Umviriza. Yaratevye, yarambiwe, yarihebuye, yaravuganye n'Imana iraceceka. Habakuki nawe afata ingingo yo kuguma ashikamye mu mwanya wiwe. Imana iravuga ngo kwagumye mu mwanya wiwe, nanjye ngomba asubire nawe ubugira kabiri, mvugana nawe ubugira kangahe? Kabiri. Imana ishimwe. Imana rimwe na rimwe hari igihe ibanza kureka ikaraba nawe ingene washikama kugira ngo Imana ikore. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana imaze kubona Habakuki yahagaze neza, ikiraza iramubwira aho kuri kabiri ngo maze Imana igirange ishura. Imana iragiranga ishura. None iramwishuye. Ubwa mbere yari yase kuvuga, ariko ubohoho iramwishuye.
ishimwe cyane. Hari igihe waciyemo, hari ibihe yarahoze, warasenza y'ibiri, warasenza y'itatu, warisonzesheje, mbere ugeze n'ahantu bivamo no gusenga ngo yarase kukwishura. Ariko nagomba nakubwira, hariho n'igihe cyo kuvuga. Natangare mbere kuri kabiri w'igizana iramwishura, maze Imana iramwishura atandika ibyo weretswe kandi uvyandike ku bisate mu nyuguti zisomeka. Abantu hagarara. Imana igira gute? Iramwishura atandika ibyo weretswe. Numvise ko Imana igira reka dusubire inyuma gato. Yamwishuye ku cyo yayisabye, nukuri kamwishyura ibyo yayisabye. Iramwishyura umve Imana iramwishyura aho kumwishyura ibyo yari kararira imubanya wewe Habakuki andika ibyo weretswe. Andika ibyo warize none iyo ninyishu abantu bari ngaha beretswe mugabo ibyo weretswe batarabibona. Iramubwira ngo andika ndakwishura ntiba andika ibyo weretswe. Atandika ibyo weretswe ubyandike ku bisate mu nyuguti zisomeka kugira ngo ubisoma nyarutse. Ntabwo yishyuwe ibyo yasabye, Imana imwishyura inyishu inyuranye n'ibyo yasabye. Iramubwira ngo andike ibyo weretswe. Wamenga ntimwishyuye, byari ngombwa ko aca abandanya yihebura. Bisigura iki kwandika ibyo weretswe? Reka kwandika ibyo weretswe n'inyigisho. Reka kwandika ibyo weretswe n'inyigisho. Hallelujah. Bibiliya ivuga ngo cyangwa amakuru amajambo avuzwe iyo atanditswe aratakara. Reka ndabaza kuba ngo uhetse wo hirya ninde ruka ijambo nariko nigisha. Nta n'umwe mu bantu hafi ibihumbi bibiri erega yaragurutse n'amajambo araguruka kandi twaravuze ariko ntari yamwe nta n'umwe yibuka ijambo ritanditswe riraguruka. Ninde yama ngo tubutumwa ngo aje aho yanditse acabona teme y'ibyo nariko nigisha. Umwambaro w'iki umukristo ivyo nivyo kuwa Mungu wewe kuwa Mungu wohitana nabone n'uwo mwambaro ariko bawuraba mu makanya tuduze cyubahiro cy'Umwami Yesu. Haleluya. Imana iraba Nehemiya asanga igituma yacitse intege, igituma yihebuye nuko ivy'Imana yagiye ivugana nawe atigeze avyandika. Aca yumvira amajwi y'abadayimoni, ayumvira amajwi ya Shetani. Kubera iki? Ntabwo yabyanditse. Imana iravuga ngo umiriza rero we nabonye inyishu y'ikibazo cyawe, igituma ucika intege, igituma wihebura. Ndavuga ntiwandika ariko rero isaha andika ibyo nzoza ndavuga ubyandikisha inyuguti nini kugira ngo igihe cyose uzocika intege uzoje mu byo nanditse ucusubizamo inkomezi uzobwirwa ngo ndi Imana kandi mpora ndumwizigirwa no kubikora nzobikora. Haleluya. Ninde munafisa amasezerano hano? Nivyo Imana yavuze n'amasezerano nivyo Imana yavuze. Iki gitabo cya Bibiliya Imana ivuga hanyuma ntivyandikwe. Uyu munsi biba n'ivyanditswe vyera, mbega biba biturongora. Imana ibwira Habakuki ati andika, nabonye faiblesse yawe, nabonye ingorane zawe, andika. Wandike ivyanditswe, wandike n'ibidome binini kugira ngo umuntu wese azobibona azobisome. Mana ishimwe. Igituma Bibiliya iturongora uyu munsi nuko vyanditswe bigashwa mu nyandiko. Aya majambo ya Nehemiya ya Habakuki iyo atandikwa uyu munsi ntaba ariko arakwigisha, ariko uyu munsi kubera yanditswe ariko aranigisha kandi nkabwirwa Habakuki abwirwa Pastor Joseph akabwirwa nawe uyu munsi. Kandi uyu munsi ndazi neza hari
hariho abantu Imana igiye kubera inyishu y'uyu munsi biciye mu byanditswe. Haleluya. Iramubwira ngo wowe andika ibyo navuganye nawe. Mana ishimwe. Andika. Igihe cyose uzovugana n'Imana, andika. Niwacika intege, Satani akazananya wihebuza, cyo mu byo wanditse, wibuke icyo Imana yavuganye nawe. Uzosubira kuba inkomezi, uca usubirwa w'inkomezi, uca utsinda abadayimoni, aho Shetani yaraguciye intege akwihebuza, nawe uzoba umutsindisha icyanditswe. Bandanya gato aho niho ngomba. Kuko ivyerekanyo bifise igihe vyashingiwe. Umviriza neza wowe Habakuki. Ivyerekanyo byose bifise igihe cyashe, igihe byagize ivyerekanywe, ivyagumishijwe bifise igihe vyashingiwe. Abantu uyu munsi bariko barabivamo, abantu uyu munsi bariko baragwa, abantu uyu munsi bariko barananirwa, abantu bariko baribagirwa ivyo Imana yavuganye nabo, bariko baribagirwa ivyanditswe. Kubera iki? Ntibibuka yuko icyavuzwe cyose cyahumetswe n'Imana gifise igihe cyashingiwe kugira ngo kigushikeko. Igihe kitaragera rero urabivamo kandi urananirwa, kandi unaniwe nuko utagumye mu mwanya. Imana idufashe cyane. Haleluya. Kuri gatatu wahasomeye neza nari bwaheze. Kuko ivyerekanyo bifise igihe vyashingiwe kandi vyihutira kugishikako, ntibizobeshe naho vyotebagana ubirorere, kuko bitazobura kuza ntibizoteba. Message niyivuga ngo ntucike intege, ntiwihebure, ntunanirwe. Ibintu byavuzwe byose bikavugwa n'Imana bifise igihe cyashingiwe, naho cyoteba kirorere kandi bizoshika. Yaba warukize watera. Haleluya. Birorere ni bya bindi bitatu rero. Akiyaba watumva watera. Haleluya. Hagarara ku munara iryo jambo ry'Imana, hagarara ku munara ariko kugororoka, hagarara ku munara ariho Imana ikorera, hagarara ku munara uhebutse. Haleluya. Yesu we, ikintu Imana cyose yavuze, ivyo Imana yavuze, ibyo yavuze uko yabivuze yabutse. Subiramo ako kantu. Ibyo yavuze birataje Mungu icumi. uko yabivuze yabutse. Ijambo Imana yivugiye ntirikeneye imfashanyo y'umuntu, bizasohora ntabirebesha y'amaso yanje, Uzobibona amaboko yanje abikoreho, maze mbibe munezerewe, nshima Umukiza ko yanguze, atabitewe n'imirimo myiza. atari bose urabona ako karirimbo. Bizasohora Reka murire gato. Birasohoye. ndabibonesheje amaso yanje, amaboko yanje abikozeko, maze mbibe munezerewe, nshima Umukiza ko yanyishuye, atabitewe n'imirimo myiza. Haleluya. Ntabwo yarivuze ihubutse, ntabwo yarivuze irabyukuri, ariko yarivuze igomba gukora ngo ugirire neza umwana wayo. Yaba watumva watera. Haleluya. Icyo gituma iyo Imana ivuze,
rusengero uca ubizigama ntuca ubijana mu buyenzi no mu bwiza no kumutakura ngo Imana iravuze ngo Imana iravuze ngo Imana iravuze abazimu bazoca bakorera ku byo yavuze bagira ibyo bubaka bigumize mu mutima wawe ndabatangariza uko biri kose Imana icyo yavuze shetani yohaguruka abazimu yohaguruka abazimu yohaguruka indwara yohaguruka icyo yavuze yakivuze idatongotwe iyahurundutse iyahubutse icyo yavuze kizosohora icyo yavuze kizosohora kidaciye iburyo kizoca ibubafu kidaciye imbere kizoca inyuma kidaciye mu bakunzi kizoca mu basi bawe kidaciye mu bamukunda kizoca mu bakumwanya. Haleluya! Icyo yavuze kirasohora kandi si ngombwa ngo gice aho wari witeze kizoca no mu basi bawe. Haleluya! Oya haleluya! Oya haleluya! Morodekayi ari ku irembo. Morodekayi ari ku irembo. Hamana mucako aramubwira ati Morodekayi hari akantu ugomba kumukorera mu mwanya wanse kumfukamira mugo mu wundi mwanya agasaka k'imbwa karahiye ati n'impamvu ngizi igiti nagishinze n'impamvu ngiyi basigaye barimba ikinogo n'impamvu ngiyi jewe ndumumenyekana ku mwami turi umwe nawe ngiye kuvugana nawe yampamagaye ngiye ibwami ngiye kumubara ibyo ngiye gukora kandi n'uwa mbere nanjye n'uwa kabiri. Morodekayi we mu kanya gato hari icyo ndakubwira Hamani aragenda atazi yuko icyo Imana yavuze kuri Morodekayi. Ndafashijwe we iko ndafashwa we. Haleluya! atazi ko icyo yavuze kuri Morodekayi cyashitse. Haleluya! Haleluya! Erega n'uyu munsi hariho abantu batazi icyo Imana yakuvuzeko ntabwo bakizi. Nicyo gituma bimba ibinogo, nicyo gituma bacukura ibinogo, nicyo gituma batendekeranya, nicyo gituma bagira inama, nicyo bagira ariko Mana we. Haleluya! Amen. Ariko ndabigenza gute noneho ko numva ndiko ndafashwa ntabwo bazi icyo yavuze. Igihe bararasenga ntacyo bazi icyo wavuze. Igihe wisonzesha ntibazi icyo wavuze. Igihe wayitangira bya bindi ntibazi icyo wavuze. Igihe wayiririmbira Imana iri mu ijuru ikaryoherwa ikavuga ngo uranejereje. Haleluya! Igihe wayubaha Imana ikavuga ngo nihe ntibona umuntu aca bugufi ameze nk'uyu muntu ntabwo mwari kumwe. Bobo baguma bacuragura ibyo bacukura ariko ntibazi ikivugana nawe iri joro. Abantu murahari cyangwa ntimuhari? Murumva cyangwa ntimwumva? Turi kumwe cyangwa muri kure? Oya turi kumwe. Hagarara ku cyo yavuze. Hagarara ku cyo yavuze. Hagarara ku cyo yavuze. Hagarara ku cyo yavuze. Reka guhagarara ku cyo bavuga ariko hagarara ku cyo yavuze. Hamani arashishavu aramuraba aravuga ngo ndakwereka umwana ibyawe birarangiye. Morodekayi asimba umutima nagomba nakubwira naho baba baraye barakubwira ko iri joro naho baba bakubwiye bya bindi hagarara ku cyo yavuze ihora ari umwisigiro. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Inzira z'Imana n'ibihumbi zo gutabarwa byari bimeze nk'isosi ku Banyisirayeli wakuye Yosefu na mugongo agera ku cyo bamusezeranije. Mana ineza yawe yasanze abana b'Isirayeli i Gosheni kandi ugira neza wasanze Mefibosheti i Lodebari. Naje nzahagarara ku munara mbibwire inzira yawe. Ariko urahari cyangwa ntabwo urahari?
sike menetu. Hallelujah. Dusura maka karirimbo gato. Nubandiko nafashwa ibintu bita patos. Cyurutse. Ubwiza bw'Imana. Amavuta y'Imana. Ndumva ari karuruka. Umva. Reka guhagarara ku migani y'abakecuru. Reka guhagarara ku byo Muyomba na Paratine na Sohani yavuze. Reka guhagarara ku byo abo muvukana bakubwira. Reka guhagarara ku byo abo musengana bakubwira. Hagarara ku cyo yavuze. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bagiye guteranya n'ibihumbi, bagiye gukorana n'ibihumbi. N'ubu barateranya n'amajana. N'ubu bazoterana n'imirongo. Ariko ntibazoshingura icyo Imana yavuze. Uyu munsi ndakugurira ifanta. Amen. Ndakurahiye. Yawe. Hallelujah. Inzira zawe n'ibihumbi zo gutabara byari bimeze nk'inzozi ku Banyisirayeli. Wakurera Sefuna mu bwobo agera ku cyo wamusezeranije. Mana, ineza yawe yasanze abana b'Isirayeli i Gosheni, kandi ugira neza ubasanze i Mosheti iyo Debari. Naje nzahagarara ku munara ndindire isaha yawe. Naje nzahagarara ku munara ndindire isaha yawe. Naje nzahagarara ku munara ndindire isaha yawe. Yes,
Nakuriho kubera wewe uriho kubera icyo yavuze abo mugendana bakwifurije urupfu kenshi mugabo ntibagushoboye baribye ikinogo Imana irazi yafurira umwasa gucira icyobo Imana igucira ikazu ntacyo uzaba ntacyo uzaba ntacyo uzaba
bose babireba bose babireba tuzashima Imana bose babireba icyubahiro cyayo ukihera kureba bose babireba tuzashima Imana bose babireba icyubahiro cyayo ukihera tuzobibandanya no kuwa Mungu, tuzobibandanya na premidi, turabibandanya na premidi, tubibandanya no kuwa Mungu. Hari ibintu bitatu bituma amasezerano yawe ateba, turabibandanya. Ariko icyambere no gusenga Imana kirazana amasezerano yawe n'ingoga. Bitatu ndaza kubikubwira apremidi no kuwa Mungu tuzobikomeza ntacyo bitwara, kuko ikintu cyose gifise umwanya kandi gifise igihe cyashingiwe. N'igitega ugende ubandanye, igitega ugende ubandanirizeyo, iganire pantasi n'igitega n'ahandi babandanye. Reka ndagusabe ikintu kimwe umere nk'uca bugufi naho ntashoboye gushika kure.